Mi gente, cuando son las 6:27 de la tarde, así nos encontramos, mi gente, enderezando un ring, metiéndole calor, papá, metiéndole calor para enderezarlo. 6:27, mi gente, 6:27 de la tarde, enderezando un ring, así nos encontramos. Cuando hoy es jueves 10 de abril. Jueves 10 de abril, así nos encontramos. Bueno, el hijo mío por allá con lo que es su bicicleta. Y aquí estamos, mi gente, aquí estamos los rines que le hice el hijo mío. Ahí están, nuevos. Esta es la moto del pana que le estamos enderezando la moto. Estamos aquí enderezándole su rin. El rin de su moto. Mejor dicho, corrijo, el rin de su moto.